La ville est peuplée d'illusions. Les forêts de bâtiments, les rivières de béton, le chant des moteurs, même les gosses n'y croient plus. Il n'y a plus de ciel là-bas. Plus que des murs qui regardent des murs et des plafonds qui regardent le sol. Une fois coincé, on se rend vite compte qu'ils se rapprochent les uns des autres. Faut partir parfois. Les vraies rivières, mers, déserts et forêts nous feront oublier tout ça. Et on reviendra avant de se rendre compte à nouveau. Usés par le gris qui gangrène chaque jour un peu plus les plaines, nous fuyons. Nous fuyons un monde qui est le nôtre, en sachant que nous reviendrons et en espérant qu'à notre retour, tout est changé. Mais il suffit pas de s'en aller pour avoir la paix. Une fois loin du vacarme, c'est maintenant du silence qu'il faut se méfier. Le vide tarde jamais à nous envahir. Une fois qu'il est en nous, un nouveau combat commence. Celui d'un homme face à la solitude. Lui est venu les mains nues. Elle, munie d'une arme, le silence. Celle-ci détruit, mais certains de ses coups, après la douleur, font germer des choses. Choses parfois même plus grandes que l'homme qui les a encaissées. Les sensations ne sont plus les mêmes. Dans la foule, les regards sont imperceptibles, les gestes insignifiants, et les sons ne disent rien. Ici, chaque détail est amplifié, tout a un sens. Les bruits semblent éternels, résonnent jusqu'à faire vibrer les âmes. Tout pourrait s'effondrer sans même être effleuré. Une des manières de lutter est de se taire à en faire douter le silence. Mais certains n'ont d'autre choix que de le remplir. Ajouter des couches de son à ces toiles muettes de paysages impassibles pour les transformer en musique. Pour cela, chaque note, chaque texture doit être à sa place. L'harmonie de la nature doit en être le plus fidèle reflet, avec les souffrances et les joies qu'elle implique. C'est duré. Ce rêve éveillé n'aura rien changé au monde. Mais ceux qui le traversent se sentent parfois remplis d'une mission. Celle d'en témoigner. Et pour ça, comme prévu, il faut revenir.